Firing line. Action Eden, ano tong bangkay nga tulan si babaw sang patio? Mangin, ano to ginbulad? Ano to ipagaling? Action Eden? Din isa-isahon nakakaroon. Ay, sa isahon mo kami. Friendly advice lang na kon kay Sir Jobert, sir. Mga pita sir sa may ras daw digni sa sa GNG. Action Eden, go ahead. Agin na klaro action na Bray ni Ronnie Casiple, anay assistant caretaker na sa Burgos Public Cemetery na wala gin kawat ang lungon o kung wala abi gin kuha ng patay sa pansyon, agod nga mailisan sa lain nga patay. Bangon nga ang tuyo to nila yang gipagwa to ang tulan among ginpamala. Nga ano ba to? Ginpamala ni nila son Bray. Agin pa Kay para antes bala iputto ni Wake Isailo ni gali sa may private cemetery. Ining tulan. Okay. Lalang kay tigin kahangawa sang pila ka mga nagakadto dito. Kay nakibot sila yakag para man sa sa ilang safety wala kumbaga sa health and safety protocol. Kay tiara lang tong bangkay although nga tulan na lang to ha. So feeling mo intact yapon kay Juan ara pa bayo mo barong lock nito pag nakamidyas. Okay. Pero kung isisaon mo ito, puro na lang mga tulan, kay sobra lima naman ito katuig. Yung lubong dito, that's why nga may ara ganit ang permit gikan sa LGU na extract to nila sa pansyon kay silo nila sa may private cemetery. Istorya tani kay ina si Mr. Casiple nagambal sa nga minor de edad pa ni ang katransaksyon gali sa pamilya kay di kabalo ka naman sa mga sementeryo. Okay. Kadamo bala nag-offer bala sa paminta, sang pang amo na nga mga transaksyon dira sa cemetery auction guy. Tinatimingan amo ning bata 2 days ago. Ginpamala pa to nila antes kuhaon sa pamilya pero kaina pag kadto tagit dito pagkadugay-dugay ginpuha sa mga tulan ginhimot kaya natalana na i-transfer man sang pamilya tiyo mo ganito. Pila na to kadlaw Action Eden? Pila na kadlaw? 2 kadlaw pagina. Kabalo ka ining mag-amo sini health hazard ni Action Eden mo? Oo. Kaya mo ng mga concern kanasa dyan nag-trending no. Nakibot ang mga tao dito sa mga nag-i-star wala sa sementeryo. Okay. Kaya amo na ang natabo. Na nag-trending sa social media. Ganun kita man nila. Pero pag sulod sa sa Burgos Public Cemetery, ba yung mga balay na dayagalit? Sa sulod? Oo, may mga balay na da. Oo. May mga balay dito. Yun na kulbaan pa kapag kato dito kasi wala man sa may willing nga mag-upod at sa may pinakapunta din. Pag sila mo una nga bangga sa wala, nag-iko. Tapos ang pinakapunta din, nagsaka. Tapos sa pilato ka mga pansyon. Kaya naging sangat sa pinakababaw. Pero may mga nakanotice gyapon nga mga mga nagabisita bala. That's why nga yung picturean padala sa aton sining social media account kaya ginkadtuan taman pero man pagklaro nila clear nila kasi may mga pila ka mga mga report nga kuno gintawat ang lungon ginkuha sa pansyon tigin-islan ang pansyon pero subong public ang Burgos na Action hindi na lugnan mo kasi puno-puno na may amo na mga nabaton sa nga report nga iba nang ginapa-pull out sa pansyon tigin islan bago nga patay. Pero hindi na ako natuod. Pero ang matuod ay ako ng Action Bray ang kinawatay sa lapida. Yan ara gina ya. Ano nila yung lapida itakod nila sa ilaman tong pansyon kitilain manangalan na sagwa or i-repaint nila na. Pwede na ko ng Action Bray i-grinder bala sa panon sa tubang. Anha naman liwat ang lain naman yung pangalan kung sino mo pahimo. Pero ang marble na galing kung pahimo kasi ang lapida na may minimum lang man na 400. Okay, kwarta na may kwarta na yan kung mga musina. Yes. Pero tiway na to problema Action Eden, okay na to. Wala na tayo problema Action Bray ang sa ginimo sa tudayon nila. Ari Action Bray, pamatiyan natin si Mr. Ronnie Casiple. Ron? Ara siya. Last year, 42 na.
Ara sa akong folder, dira si Sir Kasiple, daw may binabuhay. Pero okay naman action Eden Okay naman lang. Goods na ko action Eden. Bulad na di sang nagtransaksyon mo kay pakalkal nila tapos isaylo sa pamibin. Tigi na bulad na kay para antes magpacking lamala saya malang mga tulan. Pero dugay na siya sa ginubong ba? Dugay na. Tapos nag-decide ang pamilya galing. Oo, nga isaylo sa private. Kaya galing atuod, yung sir yung ginkuha sa pansyon, biglain ang ginubong. Ay hindi man kay way naman na dilubong. Bawal na dilubong. Kaya mo na ang mga pamilya ga-decide na lang ipang saylo ilang mga tulan. Kabain ng Thousand Brides ang pagpayag, may Sir Kasiple, sa mga nagkakuan na nagkakahangawan, ay wala naman yung cemetery buwas sirado na action by, no? Sa November 3 naman po sila makilip panay. Sige. Salamat, Action Eden. Balita halin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden na Boto. Una sa balita ng action, tumakalad Action Radio. Okay, no? Tinga, to lang man, may ara ko no permit ato, pero check na ton abi sa General Services Office mga ka-action. Kon may permit gidman, iring nasambit iyang tulan nga ginkalkal dira, pero ang concern ko pagid sa mga gabi atong reklamo nga ginpalabot diri sa aton sa aton listener nga ang ila sinitiyo wala na dira sa lulubngan man sa Burgos sa public cemetery man. Action firing line. Pag-abot nila didto kuha na lang inang ang ila sini nga pansyon may ara sang bag-ong nabutang hollow blocks kag wala na ang lapida. Nagalaom gid sila iyang ti inang ginlubngan sang lain mga kakson. Action firing line. Ginlubngan sang lain ang ila sining pansyon. We have on the line si Sir Melvin Ricabar sang General Services Office. Sir, good evening dira sa imo. Nang gabi man sa inyo da Action Brian kag sa tanang sagpalamati sa inyong programa. Sir, pasensya sa disturbo, sir, no? May mga reklamo nga nagdangat diri sa amon. Actually, do ka usual na ni last year lang gurong wala kay itong kasagsagan gini COVID-19. Pero sa nagliligan nga mga tinuig kadamo na nadula ang ila sinihimata. Amo ni lain na dang nagbulos. Subong ya may bago subong nga ang tiyo nila wala na to. Tapos ang lapida ay naman. May bago nga na-cover nga hollow block. Sa pagintindi ko, sir, ang Burgos Public Cemetery daw dugay na ni nga wala ginalubngan, sir, no? Yun pa close na last year pa na. Kay puno na gid man guro bala kay kumo na sa gang pinakaunat ang cemetery sa Bacolod mo. Okay. Pagintindi ko daw 1938 something. So daw nang hindi na blama yung mga plastaran nang way naman butangan. So rekomendar nga isira aprobahanan. Okay. Kay may binabili pa man sa mga sementeryo mo. May dumanan pa sa Granada Cemetery. Pero kung pagsira yun kon hapon, di ba sir, open lang siya for dalaw abi everyday. Open lang gid siya. What time sir nagasira gani sir? Actually, ang may caretaker no? Inang empleyado na siya. City employee siya. May katang yan at sa nga brown datan maano lang blabrihan nila na ang gamay nga persa kay basid lang yung mga bisita kagang pwede lang eviction no sa iluhon bla nila sa lain man nga private or ano nga cemetery amo lang ang gina-allow pero wala na talaga ang permit division wala na nagatag permit for burial basta Burgos Cemetery. So nga to nga caretaker 8 alas 8 kag hasta alas 5 lang 30 city employees na sa mo. I see, okay. So, ining isa ka case, sir, nga ginreklamo kay galalain, ginto sila nagpuli na lang sila. Ang ngalan is ang apelyido di Huxon mo na anyways ikuan ko lang ni Guro i-refer ko na lang sa inyo sa GSO. Anong pwede sir mapasalig mo ni sa ila sir man? Anong pwede mabulig sa ila ni sir? Okay, nang wala ka nang kadangat to sa ako no ang yang formal lang kuan. Number 1 kundi pa blatter yan para nga may aragit tabi incident report. Pag kun ma-file sa complaint pwede man para ma-investigar karos basid lang yung mga lead man kung sinong gayi mo sina. Kaya ang apo nga suspitso kung ang gabi nagakatabo nablang kung wala na tabalada gabantay. Okay. Oo, video ang
ang aton da kulang security gid ya nang Security. kung may mo pala kani police gid Mhm. para to may pangit bala daw ng otoridad gid. Aha. Kag naka-forward ako sa akong request sa City Mayor's Office Mhm. pagi sa kay ato ng bago nga City Administrator Tony Quansing Aha. na nagangayo ko assistance for security personnel. Okay. Oo, amo na siya. Inang Para may lang ma-prevent na ang mga Oo. vandalism kag daw tips and vandalism Oo. siguro da. inablang ga bit gibla shotgun bala sir kabar sir para piho nga mahadlok Dapat. yang Oo. Kaya sa totoo, kung mga civilian employee lang, delikado man na para sa iya. correct yun na, no? Oo. Mhm. So anong pagduda mo ni sir sang ining complaint sa amon diri inang inang gilubngan gid or ginkawa kay suno siya ginsiraduhan man kuno liwat mo may bago nga hollow blocks ginbutang sa ginabutangan lapida bla sir raw. Gin kuha sa sirhan. Sirhan liwat oo pero Oo. wala na nabalik ang lapida kag ginapangita nilang lapida. Ang lapida na ako na. Nung marble pa na sa. Do ka attractive bala. Gina-recycle na nila. Bao mo nang budlo. Ginabaligya bala. Oo na, nung marble. Amo na siguro nga nadula na kay marble na gurong lapida. Aha. Gina-recycle na nila. So, Sa mga inabalang mga illegal nga aktibidades sa mga panda, mga tao da. aha. So magamo ni sir anong recommendation mo aside sa guard to sir man kay allegedly do may ililistar gyapon da sa sulod nga as in daw ginhimo nila dang condominium. Oo. Correct. Oo. Ang parte sina may ara na certification ng head sang housing authority taga Subong. Mhm. Pag ibalay na since Aha. in survey may mga ngalan na sila Aha. nga kaga sila pa na sila inang get forward ko na to sa city legal Mhm. sa requesting for eviction. Mhm. Eviction gid. Kaya hindi ka na pwede nga nga cemetery may gailistar mo. Oo, may gatululog. Oo. Oo. Kag Kaya sa actually at forward ko na to guro waiting for action na lang na. aha. Kag sa nagliga nga Oo. semana kung di ko magsala, may gindakop pa da nga illegal nga droga mo sobra 200,000. Sus Mario. Oo. Oo, Dala do ginay mo na nila nga daw pana kay tawhay di mo dulom kaga wala di turbo amo na siguro. Oo, kay tiway naman na gaglilihan Mhm. pang lubong da kundi pag gusto sila ka yup-yup sa suloda. Na amo gid do. Oo. Oo. Ito ginhimo nila drug den, no? Ang parokyano Daw nila. gani oo. Pero tino. Oo, may isa pa Sige, gid kay sir nga na tukiban man kami dira nga may amo to may tulan nga ginkalkal da gibutang sa ibabaw sang pansyon. Allegedly may Oo. ara gid man sila kuno sang permit from LGU, sir. I don't know kung sa office mo Oo. na. Yun ang nagkanto sila sa aton. Aha. Kag nag-permit sila kay sa ilo nila sa private nga cemetery. Okay. Kagin tawag ang akong caretaker kagin pati gayon nga ipadala sa ila gid. Mm. Kinakuha gito nila. Aha. Nagpasalamat ganito nga nakuha nilang ang mga bonds Mga tulan bonds. to sa nilang kaluluhan. Mhm. Kagin sa ilo nila sa mayo mga kantangan. Okay kay basi mabiktiman bala sa basi mabiktiman Oo. bala sa pilang adlaw. Oo. Kung exhibition niya permit kita sina. Nag-issue na permit da kay allow ta na kay ban gusto man nila ma-improve ang bentangan sa ilang mga himata. Ang kwan ko no to nagka-transact ko no to minor pa sa sulod sang pansyon. Pwede lang na. Hindi guro yan. Oo. Hindi guro yan pero Okay, may na-interview kami nga Ah, taga dira mismo sa pansyon siyang minor nag-transact na dati gintungtong lang sir sa ibabaw sang pansyon nga tinaghatag sang kuani daw di ba nahadlok nga daw natingala lang ang mga nagsinulod nga may mga tulan di sa ibabaw sang Oo. pansyon man. Mhm. oo. Ang sagrado na dapat mo nga Oh, itong yes. mga matablang nga napatay sagrado na why na yan sila halid-halid nga to basura. Correct gina sir. Ang dapat na yung tayo ng respeto. Ginbulad ko no to anay para Mhm. magmala ambal sang tagba. Gani. Oo. Ay Sa mga sus. gani nga kung nga no security gid para nga mountat ng mga illegal nga aktibidades da. Mga saan mo Mm. ayan sir maaprubahan sir man banta mo nga security guard na gid. Ang aton nga city administrator sa Attorney Quansing siguro siya tong ma-request sa backup for guro base. Baka for Backup for. Pulit gid do. Kaya kadang backup for ga lapit lang ka sila eh. O dapat Lapit lang rubingan, sila. rubingan. Oo. Gito kilid Oo. naman ganito mo. Anyway, sa
Anyway, salamat gid sa time, sir. Kag congratulations sa imo, kag good luck sa imo next journey. Salamat gid, salamat Oo. gid sa inyo. Action Radio. Yes, Mabuhay ka mo, mabuhay. Yes. Ang makuan sa imo na, sir, basi ma-providean mo ko sang name ya, sir, para may tawgan-tawgan man kami da, sir. Sige. Ang makuan sa imo da. Sige, salamat. Maayong gabi. Okay, salamat man. Salamat. Mabuhay ka, sir. God bless. Action firing line.